ingkore ke thompe ingkore pli panini Bokolia Higher Secondary School Setalin Katalan Paju Jephan Mai Pi ke Pathi. Langlokso Medical Health Center Ingnam Mandet. Aningkan bang ason thot pining le thot ta hempuarani karcho. Aprang senili hin pen adap ke mea kardom. Morning news aralong penili Villerbon trophy. Nonarjek tha beutang ton pen. Ningkan phokep ke pleng along pachaton pen. Mati jo ingkora ke thomla pen ingkora pli an. Bokolia ke patua klamalong Bokolia Ghat Higher Secondary School Setalin Karcho ke padu mai pialong toglang laben okprana Minister Himanta Biswa Sharma kibang jalam do pusi kadnir salong biota nangli. Bokolia Ghat Higher Secondary School ta Karbi Anglong Angbong ke mesena school Angbong Sidolo laso school arta ningkan phokep ke pleng aningkan along pachaton pen mati jo ingkora ke thomla pen ingkora pli arni Bokolia Ghat ke patua klamalong Setalin ke padu mai pi padoji ke padu sia rad mai pialong okpran lapen Toglang Minister Himanta Biswa Sharma kibang jalam do pusi tirika mamai pen pachini mai pigecheng si arni lama kangthur kachikimo armuchejeng lokimo kangpula pen toglang puthak kachingwai doji aduntu mai pi arni mate matijong ingkora pli arni Minister Sharma pen parta Karbi Anglong Autonomous Council Chairman CM MLA EM MEC tum kachitong dunji alam tado. Langlokso inglong habar sekelang hemalong segachulang habar saika bedera jok langlokso ratum ki sukyun e hutsitami samilang so dokmukan chiponang rinti lopusi langlokso hawara ratum pen card news apherang ke kahomri damhut birta pachini dun RG Dingklopen Langlokso hawara ke do arat atum kachelenga towa rihingami hai hui pen chenglok ong tunga chingthora sai sarkar pen kedeng pon pe ajarat tum kisung chichak nang rintilo sitame nonjong kachelenga towa la pen rihingami hai hui kasalam pon mate avi kiroitu kasalam pon sai kedeng dedet ajok raratum eson pen ki kachingthora sai kedeng pon theklong lo pon sitame sikelang hem dokoga phisita okpran kelang atum kido de dedet ajok Langlokso Medical Health Center hem ingnam mandet lo lasi raratum pen non kachari pona sarkar tumaphan sekelang hem awi kiroi thu kasalam pon pen an parta okpran kelang tum la pen dowai imumuni joy ke pen kilong japan raratum towar chulang rinti Hanjang Langso Balipathar Koilamati Chokihola la pen chenglok kapre kadima long ta madijong ni phaing kora hini arni hempu ke thoka sai kedeng pona biota karnu salang biota nangli Adaba por malom pen hempu mukrang la perasinja arnama phan ke thok kiji rasai along tinta kepa dopona birta nangli hempu arani karcho along longri longpat hawar hapada phanta chipami pon vomut bokanta kurusaratum pen langpon birta kelong duna tengke along tin hempu karcho pon along ta mesen pusi birta ribdun long nan malam sopor phan dihna pharman birta mointo paniksina Aprangsi nili kating honai nilip arat lapen Karbi Anglong arat kido ana phanta nili ning aklong pen Christmas akardom pajir iglo kardom kedamtang aningkan kemesen pen kadu kowe ke jok kelong asom hosi pining labangso a Christmas pen ajok kadu kowe Karbi Anglong kido ana raratumta ning arong ning kangsam lapen arna malong ahir jume long popusi nili ning thelo kardom Holy Child Academy, Lurulangso, Difu Karbi Anglong. New admission starts from 15th of December 2017 for the class of playgroup to class 5. The new classes will start from 8th of January 2018. The academy provides many facilities such as computer education, secure environment, music and dance class, art and painting class, playroom, audio-visual room, school tuition, daycare, school tiffin, smart class, child development center, etc. Parents and guardians are requested to collect the admission form from the principal office at office hours. For more details, please contact at 9854 143 772 or you can also contact at 03 671 27900.
Blossom Beauty Clinic and Training Center. Facilities available. List of haircut, hair treatment, hair oiling, henna, straightening, hair perming. Full body spa, coloring, waxing, manicure and pedicure, party makeup. List of facial, signature galvanic facial, signature hour latest facial, gold, pearl, diamond facial, fruits facial, cleanup, normal facial, and bleach. Blossom Beauty Clinic and Training Center, KST Road, near Atur Kimi Outlet, Tifu, Karbi Anglong. Banalata Chaudhary Dekal 9435539500. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang litum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesire alang hithi kulat along longpon ikji. Kang sirtang kijun alang, tharwe alang, theso alang, kecu ajam tu, tharmit aduk, thelua kreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Din amo piputhar birtalong wang thulo majajong kripli arni gari kiring pen kedam Delhi Ramlila along autonomous state ke hangdam marat majajong korai hini arni hemhong tu nang chile rinti lo New Delhi Ramlila Maidan along no autonomous state no rest a slogan kataram pen kapar omdam pluk arat matijong ingkora hini arni hemlong tu nang chile rinti lo nona phong Delhi kedam Karbi Anglong lapendi mahasau suri arat Bharat Sarkar aphan arpong turlok pen autonomous state ke hang paching khan Kanchas Dikom, KSA, KRA, Karsapen Kapatirpi, Hemprek Kehang Amolong, Congress, BJP, Dimasa Student Union Pen Chenglok, Penlangan Kaprek Akhaya Songja Tum Chetongdun, Ladakh Chethan Kenang Sot Alam Ke, Delhi Kada Maho Dimahasaw Asor Inut, Gari Keding Pen Imbodet Pusipu. Jirikindeng pen kilometer Troksian Kahelo, Tumeng Langso, Karbiskap, Langet, Kapinar, Artung Langso la pen Mirdolong Pak an, Parom Trogara Tumpini Arni anta kachilang atawar kahino chot kalisi, Black Topping atawar anta chileng dun longwang velang. Pinpurme, Karbi Anglong District Council Longdet pen Piningkanan Arta Ningkan Trokebra Trok an Plengtanglo. Lapen laso a council along longri arlo asonason ke paching thorji aphan pura aningkan wangsi lak atangka padamlo setami jasmen rong atok anu malom mesen pen kacheleng atawar me langa kisung judun e plengun elang kedamtang arni BJP victory rally amai kangni ponahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang jirikindeng hamar pangrum pet pen longkri siadim black topping atawar selampo lasuang bong pen skap pen jirikindeng adakta black topping atawar selampo Pupusi hala soamai kang nia hudlam chak pitekang lasila parong trok aradatum black topping atawar kasalam chia phansi towar chalang rinti lupusi card news aferang ke kahumrida mahut pachini lapen towar kahino chotkali langrohini kapdet aphisi jirikindeng ahithi pali unji puta chathan Birta Bangila Pansikang Tonpon Iglo, Laing Bom Chaka News Channel, Dome Thangmi Kurwang Thu.